ei ole iga päev. Otan väikse kohvi. Ei ole iga päev selliseid rariteetseid autosid siin töökohas. Võibolla peale vaadates, ma kohe ei näita teile, aga peale vaadates, no, tavaline vana BMW, piu pau, aga hakkad natuke süübima ja lähed vaatad need detaile, siis saad aru, et sellised asju väga palju siin maale ei liigu. Ma olen ennem näinud ühte oma silmaga laivis, aga nüüd on au näha väga lähedalt ja see kord siis ei ole lihtsalt, et me vaatame seda autot, vaid see kord me tegeleme selle autoga. Ja ma lähen, keeran ringi ja räägin Tõnisega, mis me siis selle autoga teeme ja mis see autoga tegemist on. Ahaha, tere Tõnn! Teeme väikse jutu saata. No Tõnn, räägi meile, mis autoga sa tegeled. Pemariga. Pemariga, jah? Rulnuka Pemariga. Sina oledki, vanasti sa olid Nissani Tõnis, nüüd sa oled BMW Tõnis. Sul on viimased kolm autot olnud Pemmid siin tõstukile. Ei. Okei, üks Mustang oli ka korra vahel, aga noh, see selleks. Räägi siis, mis Pemm on. No nii, Tõnn loeb siit. No näita. Spiker. No, mis on? M3. M3. Vana. E30. Vana. Väga vana. Väga vana, aga väga kallis auto. E30. Ja minu esimene BMW kunagi aastal oli siis 98 oli ka E30 BMW. Ma pidasin seda küll ainult paar kolm kuud. Siis juba sellel ajal oli pori tiivad mädad ja pidin neid keevitama ja pärast ei saanud silmi lahti öösel. Aga see konkreetne pill väärib küll, et siin on ikka nagu tegemist väga laheda projektiga. Auto välimuselt, salongi poolest täitsa stock. Mootori poolest on siin juba keegi natuke näppinud. Ma saan aru, jahutusradikat näen, et on ära vahetatud. Yeah. Mis Tõnn teed? Mis sina sellega teed? Mina üritan talle uut aju panna. Aga miks sa teed seda? No, tal on siin olnud üks piggyback süsteem nii öelda, mis siis muudab natukene. See on selle pärast, et trompetid ja värkide pärast on. Aga no, hingamine ei ole loomal kõige parem, et vaja natukene ülevalt poolt juhtimisega kaasa ainata. Jah, sest et kui auto tuli, siis tal oligi põhikaebus, et see kütusesegu on rikas ja ta ei sõida ühtlaselt ja tõesti, ta selle auto siin käima panime, siis tal tuba oli musta suitsu täis. Toores taisu ja ta ei tõesti ei käinud hästi ja see piggyback ja originaalaju kooslus ei olnud selline asi, mida nagu tahaks hakata seadistama või näppima, sest et see tulemus oleks kindlasti enda alla ootuste. Aga kuna auto on kallis, rariteetne, lendil eelarve okei, siis paneme siia kohe konkreetselt Haltechi aju peale. Tõnn teeb siin ilmselt mehaanikaga ka mingid väikse hoolduse ja paneme ta tünosse, sest et see auto on pärit Saksamalt ja augusti kuuks peab see auto jälle Saksamalt tagasi olema, nii et sul läheb päris kiireks või? Ei. Ei lähe? Aeg on. Õsnaga järgmise aasta augusti on väga. Tõnnil on kombeks öelda kuu ja siis jätta aasta arv ütlemata, aga see... Tõndid ütlevad kuu, meie ütleme aasta. Jah, aga tegelikult. Tegelikult on selle, täna meil juuli algus, juuli keskel, siis ei ole päris keskel, ei ole, aga põhimõtteliselt paari-kolme nädala pärast on see auto siit läinud ja tünos äälas. Nii et kui ma olen tünos ja teeme siin mingisuguseid töid, mida siin näidata, siis ma tulen kindlasti kaameraga ligi. No nii, Tõnn. Hakkad tuld alla panema või veel mitte? Ei. Õsnaga testid siin oma asja ja vaatasin, et triggerite ja andurite juhtmed on veel lahti nii kui nii. Jah, veel teha. Kus tunne on? Muidu nagu laabub? Ei tea, siit tunne on raisk. Ilm on niiske pea valutab. Ilm on niiske ja pea valutab. No sellest saab üle. Sa tahtsid teada, kus autoga on? No endal on aspiriini ja väike õlle ja puhkus sobiks. Käisid just paadiga sõitmas. See väike nädala vahetus, see ei tea midagi. Ei aita, jah. Aga ei, ma arvan, et Tõnn, kui see auto läheb käima, siis läheb tuju paremaks. Jah, jah.
lubasin, et tulen Tõnise juurde, kui midagi on näidata. Või siis BMW protsessis pidime rääkima. Vaatame Tõnni naerust üle. Oota, kas näeme pildile. Peaaegu oleks saanud Tõnni naeru pildile, aga no, okei, tegelikult. Ta varjatel on see image, kuri image. Aga tegelikult ta siin nurgas paneb õlli ja viskab tantsu küll. Või teed, et Tõnn on selline veinimees rohkem, aga kultuurne inimene. Mis teed? Pemmi ehitad ikka või? Jaa. Vaata see moodne Saksa autna aastast, siis kui veel need mammutid elasid või? Hitleri aegne peaaegu. Et sellel on ka lisaks hajopaigal seal vaja siis vaadata üle ka kõik vaakumpoolikud ja muu vidinad ja ma vaatan, Tõnn teeb siin ühte põnevat asja. Tõnn, kuule, ilma, et ma seda sära sult ära võtaks, ma tahaks, et sina räägiksid, mis sa teed siin. Tule räägi, mis sa teed siin. Ma räägi. Jahtub, jääd jahtub selle, andur jahtub. Jahutan andurit. No aga räägi meile, miks sa jahutad või miks sa kuumutasid andurit üldse? Miks või? Jah. Kuna siin on tsaariaegsed keermed, M12, 1,5. Ja uuemad andurid kasutavad 1,8 keeret siis. See on siis jahutusvedeliku ja õhutemperatuuri andurid. Jah, ei ühildu. Ja. Keere ei sobi. Jah, ja Altechil ei ole valmis kalibratsiooni sellele ühesõnaga andurile. Jah, ei no, kui sa saad Altechi enda anduri koha külge panna, siis on üks ühele võtad ju kalibreeringu ajust kätte, aga praegu on lihtsalt see, et saame kontrollima originaalanduri kalibreerimise ära ja kalibratsiooni ja siis kasutada. Ühesõnaga kuumutad vee üles ja vee sees on kõige täpsem teha ja siis jahutad, mõõdad temperatuuri ja takistust ja sisestad siis selle mootori juhtajusse siia ja ongi põhimõtteliselt kõik paigas. See käibki niimoodi manuaalselt, kui vanasti, kui ajudes ei olnud valmis kalibratsioone erinevatele anduritele, siis nüüd on nagu lihtne, et sa valid anduri tootekoodi ja sa saad juba valmis tabeli, aga kui sul on selline vanas, selline mammutiaegne pill, eks ju, millel on andurite keermed haruldased ja neid andureid naljalt enam ei ühesõnaga ei kasutata järel tulul ja siis tuleb see kalibratsiooni ise teha. Ja siin ma saan aru, et vesi on keen, siis on siin jahtub. Ja miks sa kahte andurit kasutad? Täpsuse pärast, jah? No, sellel on patareid ühine, kui näha on. Ah, okei. Okay. Liigaks juuks on see... Võtame teise kõrvale. Okei, okay. Aga räägi, mis... Mina kalibreerin siis neid... ülevalt alle, ehk siis keemispunktist allapoolega, et, sest et kuna siin anduril endal on suur mass ja siis kui altpoolt üles tulla, ehk siis soendades, siis see temperatuur jääb natukene maha ja ei näita nagu täpsemalt. Et ülevalt alla tulles on siis anduri ahtub. See on nipinurk. No nipinurk, jah. Kuule, aga siin ma näen mingi põnevat asja. Põhimõtteliselt sellel mootoril oli ju vända anduri... No, loeti vända sensor luges muidu hooratta pealt, on ju, et me ei peaks no, kiiruga seda ringi ehitama. See originaal aju töötas kui kahetaktiline mootor. Siin oli nagu, kuna tal on jagaja, siis tal vahet ei ole, millisel hetkel seda sädet nagu antakse. Ja piustid olid ka nagu paaris, et kaks ja kaks. Et kaks nagu väljundit ainult oligi ajulged ja piustite jaoks, nelja piusti jaoks. Ja sellel mootoril on siis niimoodi, et ta põhimõtteliselt loeb mootori pööret siis starteri hammaste pealt. Starteri hambaid on 116 tükki seal ja siis tal on pandud veel lisaks veel üks teine andur, mis loeb siis ühte impulssi. Nuka jaoks? Ei, hoorata pealt, aga okay. Seal on lihtsalt üks impuls ühe pöörde kohtaga. Et seda sa saad küll panna, aga me tahaksime nagu kasutada sequential injectionit, ehk siis igat piustit oleks võimalik eraldi juhtida kütuse poole pealt, siis me peame ikkagi panema tale nuka ja siis vända anduri nagu ja, tegema imiteerima. Nüüd sa tegid ise sellise kinnituspõhja ja panid kaks andurit. Kõige paremaks muidugi vänta lugeda vända pealt, et siis on välistatud keti venimene ja asjad, et aga kuna siin on nii kasutatud originaalsüüte pooli ja omanik tahtis, et jääks selline autentsus või originaalsus alles, et sellepärast on need vidinad ka siin alles.
et visuaalselt välimuselt keegi midagi ei hoomaks, et siin on midagi muudetud, on ju. Ja siis nüüd sul on siuke ülesanne. Ja. Yeah. No selles mõttes sinna alla vändaanduri tegemine, see oleks natukene rohkem ajakulukam olnud, kui praegu see ülemine lahendus ja sellel vabalt hingaval eriti see nii palju ei tähenda ka eriti midagi. No ma loodan, ülevalt või altpoolt. Ma loodan selle uue aju ja selle seadega me saame juba nagu parema tulemuse. Tegelikult RB mootorid loevad siit ülevalt nuka pealt. Kuigi nagu neil on see jagajasüsteem on siin natukene kuidas olla siis kapriissem. Aga siia on pandud siin on ketiga ülekannega, et ülevalt nukale. Ta on ka nii palju venidega. No võt, siuke asi. Põhimõtteliselt infoks võin teile öelda, et täna see auto pole veel käinud, aga homme on tünopäev. Mina pean siis tünos minema. Tõin paneb selle auto nüüd mulle siin varsti käima kindlasti, ma loodan. Ja siis, kui tuleb mõni üllatus, jääb öö jääb veel varuks või? Et kui öö jooksul saab ikka korda, nii et pole hullu midagi. Soome jätkame, tünoliku vedasi. Jah, noh, tahaks ju, et need aegased oleks nii palju võtta, et lükkame neid tünose edasi ja seadistame edasi, aga antud hetkel on see on selline vahva klient ka, kes on Saksamaalt üldse ja ta peab minema kiiresti ja konkreetsel päeval siit Eestist ära ja meil on siis loomulikult ka ennem seda viimased autod vaja ka, ütleme siis ennem kui mina ise puhkusele lähen ja ennem seda, kui me tüno hakkame kolima, on vaja need autod kõik häälde panna, siis väga palju neid vabu aegu põtta pole. Aga noh, ma olen optimist, tõin saab hakkama. Kuule aga tõnne, jälle tulen tagasi siis, kui sul hea tuju on või? Ei jälle tule. Tõnni nipinurgast läksime otse edasi GTR-i nipinurka. Sina või Skyline või Skyline GTR, ja see on ikka tegelikult püha graal siin. Et... Selle kohta öeldeks ikka Skyline, jah. Ja see on ikka õige Skyline, jah. Kus on? Ma vaatan siin, oi kui ilusad vidined lähed külge, kuule. Jah. Mis teed? See on roolivõimu torud või? Jah, see on uus roolivõimu potsik, roolivõim, sinne hikase delit toimus juba ära, muidu pump oli siiamaani. Tagumine osa ka veel. Ja lekkis no, 33 või 32 aastat vana auto. No jah, sellest me rääksime siin, kõik veermik on juba küllest ära, kõik on taastamisel ja siin sellel ajal, kui veermikud tehakse, siis Kaspar tegeleb ka potialusega, siis 32 või 3 aastat vana auto saa taha poolt. Ja see on... No see on tavaline, et kõik plastikud, kummid surevad ära selle kuumusega, selle 30 aastaga. Need on, tegelikult peaks olema nagu painduvad asjad, aga need on tegelikult juba kivikõvad. Täpselt. Mis veel plaan on ennem kui sillad tulevad? No vedelikud ma põhimõtteliselt juba vahetasin ära, kõik vedelikud. Seal oli siis... esidiffer, mootorõli, tagadiffer, käigukast, vahekast, pidurivedelik, sidurivedelik. Ja vaata nüüd, kui ma ise nagu oma silmaga vaatan, siis ma kujutan ette, et järgmine projekt on üldsegi juba, vaata siin ja nüüd, vaata millised näevad kõik juhne rüüd ja need pistikud on juba kõik sellised rabedad ja neid ei tohigi väga siin. Neid ta poole armastusega kohtlema, sest et ilmselt on tulevikus siis järgne projekt see elektroonika osa, kui sa mehaanika ära teed. Aga millal liikuma peaks hakkama? Kaua aega läheb veel? Pole aimuga, jah. Sest et see liiva või siis mis iganes soodaprits ja kogu see pulbervärvimise töö, see võtab kaua aega. Ja kui need tuleb tagasi, siis tuleb hakata pukse sisse pressima veel ja... No seda näitame siis, kui sa seda tööd teed. Aga lahe, vanad rariteet autod, need, oi, Bemmiga on siis põhimõtteliselt sama vanad või? Enam. Ma usun küll, jah. Suhteliselt sama vanad autod, nii et, aga kui vaatad nagu kapoti alla ja seda tehnikat, siis Skyline on oma tehnika poolest nagu, No ikka väga kaugel ees, ja see oli ka oma, ma vaatsin kunagi neid võidusõidu saateid, kus Skyline tuli siis M3-dele konkurendiks kunagi ja pani pika puu eest minema, et noh, siin
võrdle neid kahte autost, saad teada, miks see juhtus. Aga lahe, ma tulen uuesti sulle külla, kui midagi näidata jälle. Jah, teeb nii.